Шагириев Ахьмад ненан цхьаъ бен ца хилла. Да а велла байлахь висна иза. Цуьнан 11 шо кхаьчначу хенахь цаьрга гихтара баьхкинчу хьешийн ши говригна къуьйсуш. Саматессина хьалагӀаьттинчу Ахьмадна хиъна, хӀур гонах тесначуьра ши говр лачкъийна йигнийла. Цо шен нене йоӀега аьлла: «ЙоӀа, хьеший гӀевча со говраш яржо вахана алалахь, со ши говр йоцуш, юха кху керта вогӀур вац». Жима велахь а, шен кертара баьхкинчу хьешийн говраш къуьйсуш йигар хӀусамден ледарло юйла хиъна цунна. Хьешана хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина кӀант. ГӀаш уьдуш гихчу кӀотара вахана Ахьмад. Хьату цӀе йолу стаг хаьттина цо нахе. Наха цунна иза Ӏаш волу меттиг йийцина. КӀант Хьату вехачу хӀусаме вахана. Ша деана гӀуллакх ма-дарра дӀадийцина цо, ши говр юхаерзахьарахь аьлла, дехар деш. «Со волчу ван муха хиъна хьуна, мила ву хьо суна тӀехьажийнарг?» аьлла хаьттина Хьатус. «Сан ненан ваша Берсан Ахьмад волчохь, сакъера вовшахкхеттачохь, сан ненахой Саьрмирзин Матий, Чабдаран Абзот, Къахаран Ӏадий, Коврин ИбрахӀиммий, къоланаш дара цара цигахь вовшашка хьахийча, царах цхьаммо олуш хезира суна, ламанера егӀна юккъехь говраш я стерчий лачкъийна къола гихчу кӀотара Хьатун ца хууш деш дац. Цуьнгахула бен и къола юхадоьрзур дац аьлла». «Вай, иза хьан лаццал хьекъал хили-кх хьан», — аьлла цо. ТӀаккха шен хӀусамнене вистхилла: «Схьакхайкхал и ши кӀант». Цу шиннах цхьаъ лохуш дегӀахь, Ӏаьржачу аматех хилла, важа даккхий бӀаьргаш долуш, лекхачу дегӀах хилла. «Сийсара ШаӀмуьртара йигна ши говр малх чу бузий кху уьйцӀа схьа ца ялахь, ас чу юьтур вац шу шиъ», — аьлла, дӀахьажийра Хьатуш и шиъ. Делкъал тӀаьхьа 4 сахьт долуш схьаялийра ши говр, хьацарна чопаш шина. Цхьана говран тӀе а хиъна, вукхунна юьхь лаьцна цӀа веара Ахьмад. «КӀант, хьо говраш яржо вахана ца хилла, хьо говраш хехка вахана хилла», — аьлла, хьешаш баьхка баьккхира кӀантах. Иза боккъал а шайн говраш хазахета хоьхкуш лелла моьттуш. Говраш хехкаран бехк уьш лачкъийначу къуйн бу. Хьешийн говрашна ледарло а йина, къуьйсуш кертана дӀайигийтарна бехк хӀусамден бу. «Шун говраш суна карийна, хӀинца шайн цӀа гӀур ду-кх шу», — аьлла, чу вахана кӀант. Хьешан вушех бехк баккхар ца ладелла цуьнга. Цул тӀаьхьа дуккха а хан яьлла, Ахьмад воккха хилла. Хьалха-Мартан округан хьалхара секретарь болх бан хьажийна хилла и. Цхьана дийнахь дежурничо: «Гихчу кӀотара цхьа воккха стаг ву-кх хьо волчу чу ван лууш». «ХӀун олу цуьнга?» — хаьттина Ахьмаде. Ахьмад чоьхьа ма-велли, вевзина хьешийн говраш юхаерзийна Хьату. Цунна Ахьмад ца вевзира. «Схьадийцал, хьо хӀун гӀуллакх долуш веана?» — аьлла Ахьмада цуьнга. «Со Гихчу кӀотара Хьату ву, колхозан говраш лачкъийна чу воьллина сан ваша ву. Цунна тоьпаш тоха суд йогӀийла хаьа суна. И сайн ваша волу дела, цуьнан кегий бераш долу дела, сайн дагахь бала-м ца хилийта хьоьга дехаре веана со, тоьпаш ца тухуш, лаккхара хан тоьхна, Сибрех вахийтина, дийна вита тарлур дацара техьа», — аьлла. Ахьмада цуьнга кхин хӀума а ца олуш, милицин начальнике телефон а тоьхна, ша волчу схьавалавайтина колхозан говраш лачкъийна къу. «Шу шиъ паргӀат хила», — аьлла, дӀавахийтира цо къу схьавалош веана ши милцо. «Ас хӀинца хьо кхузара цӀа вахийча, Ӏедала а, нахана а кхин къола ца дан дош лой ахь?» — аьлла Ахьмада цуьнга. Цо дош делла, Хьату тӀе а вирзина. «Ша делла дош цуьнга доха ца дайта ахь тӀелоций?» — аьлла. «Ас дечу ламазо, хьуна делла дош цо дохадахь, сайн куьйга топ тоьхна вуьйр ма ву ас», — аьлла Хьатус. Хьату шайн цӀа гӀо тӀаккха. «Хьо цӀа ма кхеччи, хьайн дегӀах хи а кхарзий, тӀера бедар а хийций, зуда юххе а яьккхий, колхозан асаре гӀо», — аьлла, къу дӀавахийтира Ахьмада. Хьату чохь сецна. «Мел дукха гӀуллакх ду ахь динарг. Хьуна хьалха мел дуккхачу декхарийлахь ву со хӀинца. Кхин сайн ницкъ ца кхачахь, цӀа а, ков-керт а духкур ду-кх ас». «Мел хӀун яла еза ас хьуна?» — хаьттина Хьатус. «ХӀумма а яла ца еза. Со ца вевза хьуна? Дера ца вевза. ШаӀми-Юьртара хьо волчу веана 11 шо кхаьчна кӀант дага ца вогӀу хьуна? Гихтара баьхкинчу хьешийн лачкъийна говрашна веанарг бохий ахь?» «Боху». «Шера дага вогӀу, со вара иза». Хьала а гӀаьттина. «Цкъа хьайн мара эккха пурба лохьа суна», — аьлла, Ахьмадан мара иккхира. «Делора хаьара суна, хӀетахь дуьйна хьоьх цхьа хӀума хир юйла», — аьллера Хьатус. Шена динчу гӀуллакхна баркалла ала хаар а, шена дина гӀуллакх диц ца дар а хаза гӀиллакх ду. ХӀара дийцар дӀаяздинарг Бирсанов Хож-Ахьмад.